Peugah haba bahasa Thailand, Cut Bul, khong li pai lo. Sawadikap hai. Wong lumoh wéh tuwoe khong khong bu hai. Khong mangat pajoh bukheung kong. Oh, bu su'um lom hai. Cut Bul, kiban peundapat droeneuh meunyoe ramé ureueng nyang contoh atau ceplak bisnis tanyoe? Hana payah yö hai Cut Bul Lovers, rezeki nyan hana salah pintoe, meunyoe memang ka rezeki tanyoe, lam bibi rhot u luwa, nyang peunteng peurumoh lakoe bèk cok gob, nyan bèk tuwoe. Cut Bul, kiban rhot tapeugöt meunyoe lakoe tanyoe i luwa gadôh ngon HP, i rumoh pih gadôh ngon HP, nyang phôn. Peugah beugöt-göt, "Hai bang, bèk gadôh ngon HP, lôn pih butuh perhatian." Karena ureueng agam nyoe hana tapeugah hana peka. Memang nyang hana peka cit, cok HP phok, diteujeuet. Ilôn lagèe nyan saban. Cut Bul, peue salah nyoe lheueh tapacaran ngon abang, lheueh nyan tapacaran lom ngon adoe dih? Hana salah. Nyang salah mo riub hana paih lé. Dumnan gatai, lagèe hana agam laén. Cit peureulèe keunong deuet bak lôn saja-saja awak kah. Cut Bul, meunyoe dipeugah sayang keu tanyoe, tapi ngon cewek laén dijak cit, kiban nyan Cut Bul? Ngon cewek laén pih sayang, ih. Ban kai peugah sayang ngon tanyoe udah menjamin kesetiaan. Tidak, sayang. Itu cuman iklan, iklan mandum, jangan baper. Cut Bul, miseue na ureueng tuha gadôh jungkat keueng keu gob, peue tapeugöt nak seungab geuh? Hana payah peugöt sapeue, karena ureueng tuha nyan kembali lagi menjadi balita. Jadi, kasih dia bakong asoe, jangan pernah kasih dia apa-apa, ya. Teukeudi peue barang kapum daleh buet tanyoe, ureueng tuha tung-tung daleh. Bul, lôn rindu keu seseorang, tapi rindu keu lakoe gob, kiban nyan? Nyan hana saban. Peunawa jih hanya bak reudeup. Meunyoe kon bak reudeup, caplé ubeut. Meunyoe kon caplé ubeut, tukoe u, laén hana cara. Boh peue tarindu keu lakoe gob, lagèe hana agam laén ku ikèe. Cut Bul, aci neubeuet sigoe. Ureueng Aceh kok pantang hanjeuet beuet, dengar ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al ditutup. Kak, kalau pacar selalu ditutup. Karena nyoe watèe rawan lapar. Pakon bak gata Cut Bul, lôn mantong gohlom jijaweueb pertanyaan. Meunyoe ka rawan deuk, payah tapajoh bu ilèe, baru jeuet tanya jawab kembali. Besok kita tanya jawab. Peugah haba bahasa Thailand, Cut Bul, khong li pai lo. Sawadikap hai. Wong lumoh wéh tuwoe khong khong bu hai. Khong mangat pajoh bukheung kong. Oh, bu su'um lom hai. Cut Bul, kiban peundapat droeneuh meunyoe ramé ureueng nyang contoh atau ceplak bisnis tanyoe? Hana payah yö hai Cut Bul Lovers, rezeki nyan hana salah pintoe, meunyoe memang ka rezeki tanyoe, lam bibi rhot u luwa, nyang peunteng peurumoh lakoe bèk cok gob, nyan bèk tuwoe. Bul, kiban rhot tapeugöt meunyoe lakoe tanyoe i luwa gadôh ngon HP, i rumoh pih gadôh ngon HP, nyang phôn. Peugah beugöt-göt, "Hai bang, bèk gadôh ngon HP, lôn pih butuh perhatian." Karena ureueng agam nyoe hana tapeugah hana peka. Memang nyang hana peka cit, cok HP phok, diteujeuet. Ilôn lagèe nyan saban. Cut Bul, peue salah nyoe lheueh tapacaran ngon abang, lheueh nyan tapacaran lom ngon adoe dih? Hana salah. Nyang salah mo riub hana paih lé. Dumnan gatai, lagèe hana agam laén. Cit peureulèe keunong deuet bak lôn saja-saja awak kah. Cut Bul, meunyoe dipeugah sayang keu tanyoe, tapi ngon cewek laén dijak cit, kiban nyan Cut Bul? Ngon cewek laén pih sayang, ih. Ban kai peugah sayang ngon tanyoe udah menjamin kesetiaan. Tidak, sayang. Itu cuman iklan, iklan mandum, jangan baper. Cut Bul, miseue na ureueng tuha gadôh jungkat keueng keu gob, peue tapeugöt nak seungab geuh? Hana payah peugöt sapeue, karena ureueng tuha nyan kembali lagi menjadi balita. Jadi, kasih dia bakong asoe, jangan pernah kasih dia apa-apa, ya. Teukeudi peue barang kapum daleh buet tanyoe, ureueng tuha tung-tung daleh. Bul, lôn rindu keu seseorang, tapi rindu keu lakoe gob, kiban nyan? Nyan hana saban. Peunawa jih hanya bak reudeup. Meunyoe kon bak reudeup, caplé ubeut. Meunyoe kon caplé ubeut, tukoe u, laén hana cara. Boh peue tarindu keu lakoe gob, lagèe hana agam laén ku ikèe. Cut Bul, aci neubeuet sigoe. Ureueng Aceh kok pantang hanjeuet beuet, dengar ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al ditutup. Kak, kalau pacar selalu ditutup. Karena nyoe watèe rawan lapar. Pakon bak gata Cut Bul, lôn mantong gohlom jijaweueb pertanyaan. Meunyoe ka rawan deuk, payah tapajoh bu ilèe, baru jeuet tanya jawab kembali. Besok kita tanya jawab.